Dagiti bersikulo, ang Mangibaga no Anya ti Maganab ko, no agtulnugak iti Apo. Galatians chapter 3 verse 26. Anak na kayo amin iti Dios, babaan iti pamati. Gapo iti pakipagmaymaysayo kini Kristo Jesus. Galatians chapter 4 verse 7. Ngarod, saan kan nga tagabo? No di kat maysakan nga anak. Kat gapo ta anak na ka iti Dios, ited na king ka, dagiti amin nga adakin kuana, nga inpatawid na kadagiti anak na. Ephesians chapter 1 verse 3-4. Agyaman tay iti Dios, ken Ama ni Apo tayo a Jesucristo. Iti panakikaykaysa tayo kani Kristo, binindisyonan na tay iti amin ana espirituan asagot iti nailangitan adiso. Sakbay iti panakaparswa iti lubong, pinili na tayon iti Dios, nga agbalin ako kuana babaan ken Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti imatang na. Psalm 118 verse 6-7. Iti kaadda ti Apo kanyak, awan ti panagbuteng ko, anya ti maramid ti tao kanyak. Adda kinyak ti Apo tapno tulungan nak, ket mabuyak to ti panakaparmek iti kabusor ko. Psalm 118 verse 26. Nagasat iti umay iti nagan iti Apo, bendisyonan na kayo manipod iti balay na. Ephesians chapter 2 verse 4-5. Ngamdakkel ti panangaasi ti Dios, kat ay ayaten na tayo launay. Isu nga uray na tayo iti espiritu, gapu iti kinasukir tayo, pinagbiag na tayo ang mairaman ken Kristo. Insalakan na kayo iti Dios, gapu iti parabor na. Galatians chapter 2 verse 20. Iti kasta saanan asyak iti agbibiyag, no dikat ni Kristo ti agbibiyag kanyak. Romans chapter 8 verse 38-39. Awan duwa-duwak nga awan makaisina kada tayo iti ayat na. Ti patay man wenno ti biag. Dagiti angheles man wenno dagiti sabali an nainlangitan nga agturay wenno panakabalin. Iti agdamaman wenno iti masakbayan. John chapter 15 verse 5. Kuna ni Jesus, siyak ti puon iti ubas, da kayo dagiti sanga. Ti agtaeng kanyak ket agtaengak met ken kuana. Adun to ti maibunga na. Tano awanak awan ti maaramidyo. Romans chapter 8 verse 17. Agsipod ta anak na tayo, tagikwaan tayo dagiti iduldulin na a bendisyon, nga agpaay kadagiti tattao na. Makipagtagikwa tayo mat kini Kristo, kadagiti indulin ti Dios nga agpaay ken kuana. Tano mairanod tayo iti panagsagaba ni Kristo, mairanod tayo mat iti dayag na. 1 Peter chapter 2 verse 9-10. Ngem da kayo tinapili apuli. Papadi kayo nga agserbi iti Dios nga ari. Nasyon kayo anasantuan. Tattao na kayo iti Dios. Enruar na kayo iti kasipngetan, ket impan na kayo iti nakaskasdao alawag na. Pinili na kayo anang ipakaam mo kadagiti nakaskasdao nga aramid da. Saan kay idi nga tattao ti Dios, ngem ita tattao na kayon. Diyo ammo idi ti kaasi ti Dios, ngem ita inawat yon ti kaasi na. Exodus chapter 19 verse 5-6.
Ita no agtulnog kayo kanya ket salimot-metan nyo titulag ko, da kayon to dagiti tattaok. Kukwak ti intero adaga, ngam da kayto dagiti napili at tattaok. Genesis chapter 1 verse 27. Iti kasta, pinarswa ti Dios ti tao akalanglangana. Pinarswa na ida a babae ken lalaki. Philippians chapter 3 verse 20 to 21. Ngem da tayo, makipag-ili tayo sa dilangit. Kat sigagagar tayo nga agururay iti iyaay iti mangisalakan kada tayo nga aggapo sa dilangit ni Apo Hesukristo. Baliwan nanto daytoy nakapoy ken matay abagi tayo. Pagbalinan nanto akas iti nagloryaan abagina, babaen iti isumetlaeng a panakabalin a mamagturay ken kuana iti amin nga banag. John chapter 15 verse 15. Saan kayon nga ibilang nga adipen? Ta saan nga ammo ti adipen ti aramiden iti apo na? Ngam ibilang kayo agagayem, ta impakaamok kada kayo ti amin anangeg ko ken ni amak. Philippians chapter 4 verse 13. Kabaelak asarangten iti anyaman a banag, babaen iti panakabalin nga ited kanyak ni Kristo. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Maysa a baro a parswa ti siya sino man a mainaig ken ni Kristo. Naglabasan dagiti daan a banag ket dimtengen dagiti baro. Psalm chapter 139 verse 13 to 15. Pinartuat mo iti amin apaset iti bagik. Sinukognak iti tiyan ni inak. Idaydayaw ka, tarumbeng akabuteng ka. Datdatlag kanakaskas dao dagiti aramid mo. Ammok daytoy iti amin a puso. Nakitam ti panakabukel dagiti tulang ko. Naannad ti panagkakamang da iti tiyan ni inak. Idi masuksukogak iti nalimit. Philippians chapter 4 verse 19. Kat ited to ti Dios ko iti amin a masapulyo, babaen iti nawadwad a kinabaknang na kini Kristo Jesus. Romans chapter 8 verse 1 to 2. Ngarod, saan a masintensyaan a madusa dagiti agbibiyag kini Kristo Jesus. Tatilinteg ti Espiritu amang ted kada tayo iti biyag, iti kaadda tayo kini Kristo Jesus, winayawayaan nak iti linteg iti basol ken patay. Jeremiah chapter 1 verse 4 to 5. Kinuna ti Apo kanya, pinili ka, sakbay nga inikkan ka iti biyag, kan sakbay anayanak ka. Intuding naka a profeta kadagiti pagilian. Deuteronomy chapter 14 verse 2. Ngamin, nasagraduan kayo at tao. Pinili na kayo kadagiti amin at tao iti rabaw iti daga. Tapno agbalin kayo aggameng na. Ephesians chapter 1 verse 7. Babaen iti ipapatay ni Kristo, nagunod ti waywaya ket napakawan dagiti basbasol tayo. Anyan ang nagdakkel iti parabor iti Dios. Hebrews chapter 10 verse 10. Babaen iti pagayatan ti Dios, nadalusan tayo iti basol tayo. Babaen iti namimpinsan a panangidaton ni Hesukristo iti mismo a bagina. Romans chapter 8 verse 2. Tatilinteg ti Espiritu amang ted kada tayo iti biyag, iti kaadda tayo kini Kristo Jesus,
winayawayaanak iti lintag, iti basol ken patay. Matthew chapter 5 verse 11 to 12. Nagasat kayo no mapagpabainan, maidadanas, ken mapadpadakas kayo, gapo kanyak. Agrag-o ken agragsak kayo. Agsipod tadakkel ti gungunayo sa dilangit. Ti kastoy ti panangidadanas dagiti tattao kadagiti profeta nga immun unangem da kayo. Romans chapter 8 verse 37. Iti baet dagitoy awan duwa-duwa anaan-anay nga agbaligi tayo, babaen kenkwana anagayat kada tayo. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Diyo kadiam mo at ibagiyo ket templo iti Espiritu Santo? Diyo kadiam mo nga agtaeng kada kayo daytoy nga espiritu nga inted iti Dios. Saan nyo ako kwa ti bagiyo? No dikat ko kwa iti Dios. Nangina iti inggatang na kada kayo. Ngarod aramaten nyo ti bagiyo apakaidayawan iti Dios. Ephesians chapter 1 verse 4 to 6. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili na tayon ti Dios nga agbalin ako kuana babaen kini Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti imatang na. Gapu ti ayat na, ingkadangen ti Dios a babaen kini Kristo Jesus, pagbalinan na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Ephesians chapter 2 verse 6. Iti panakikaykaysa tayo ken Kristo Jesus, pinagungar na tay iti na espirituan a biag, tapno makipagturay tayo ken kuana sa dilangit. Ephesians chapter 2 verse 10. Datayo ti aramid ti Dios, kat iti panakikaykaysa tayo ken ni Kristo Jesus, pinarswana tayo nga agaramid iti naimbag, bayat iti pinagbiag tayo nga intuding na idi. Galatians chapter 2 verse 20. Iti kasta, saanan asyak ti agbibiyag, no diket ni Kristo iti agbibiyag kanyak. No kasano ti panagbiag ko itan, agbiagak ang maipaay iti pamati iti anak ti Dios. Anagayat kanyak ken nangted iti biag na gapo kanyak. Jeremiah chapter 29 verse 11 to 12. Syaklaeng ti makaammo kadagiti planok a maipaay kada kayo. Planok amang parangay asaan kitdi amang didigra. Plano amang ibanag iti namnamayo iti masakbayan. Umawag kayto kanyak, agkararag kayto ket sungbatan kayto. Amen.